Mabantu a matle Sontaga sa bobedi sa ngwaga mo nna le wena re tla re kopana hape re tla re theola ditaba tsa lehodimo. Motho wa modimo ntumelle mo teng wena le ba lelapa la gago, wena le metswalle ya gago le botlhe ba o nang le bona, nna le wena re tsene ka moya o le mongwe ka pelo e le nngwe re tle re theole ditaba tsa lehodimo. Ntumelle ke re hona mo teng motho wa modimo ke go dumedise lebitsong le letle la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. JT Solo ya tlang a tswa a le phutegong ya Bantu Reformed Church of South Africa. Modimo wa khotso a re tataise ha re tla nna le wena re tla re tsena tshebeletso yo e tla nna le wena re kope thuso le go kopa modimo ka thapelo. Re phagamisetsa matlho a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya yentseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang. Morena le modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, modimo ya matla otlhe re santse re tlile mo go wena gobane wena o botshabelo ba rona, gobane wena o tshireletso ya rona. Re itshupa modimo ya matla otlhe re go galaletsa le go tlotlisa a re seke ra swabisa ke wena papa ya matla otlhe. Re santse ne re tlile go theola ditaba tsa legodimo, re kopela gore ebe o be wena o re rutang, ebe wena o tsamaya le rona ka gare go tshebeletso ya mosho wa letsatsi la kasheno. Re ya go kopa re go laele modimo ya matla otlhe a re rute ke wena. Re kopa tsena tsotlhe modimo ya matla otlhe, re tshepa lebitso la ntate le la morwa le la moya o boitshepo. Amen. Mabantu a matle tšhaba sa modimo re ntse re kwaletse ka gare go matlo a rona mo dibekeng tse di fetsang go feta. Mopresidente wa naga o ile a etsa kgoeletso, a etsa lepitso ka mo sera e leng COVID-19 ya e re hlasetse ka teng re le setšhaba sa Afrika Borwa le lefatshe lotlhe. O ile a kopela hore dikereke di seke di a tsena dibeke tse pedi. Ntumelle ke re ha ke tla ke tsena le wena le rona mo re tshelang teng re a itemohela mo re nang le barapedi mmogo
bangwe ba bona ba le ka gare go dipetlele, bangwe ba bona ba kula ba le ka gare go magae a bona. Rena le ba masika a rona, rena le metswalle le baagisane ba rona ba e leng gore ba bang ba bona ba kula, ba bang ba bona ba tsere ke lefu la COVID-19. Ntumelle ke re nna le wena ha re tla re tsena tshebeletsong ya letsatsi la kasheno, re nne re na le tshepo mo Modimong, re nne re bitsetsa mo Modimong, re re Modimo o sa le Modimo, o wa maobane, o wa kajeno, o wa letsatsi le letlang. Ntumelle motho wa Modimo nna le wena ha re tla re tlilo go theola mantswe a le godimo, re tlilo go bala dibuka go tswa testamenteng ya kgale mo re tlang re godisa Modimo wa rona, mo re tlang re mo theola re mo tlisa mo ba ba mo dumelang. Re tlilo go bala dibuka tsa rona mo testamenteng ya kgale, re tseya buka ya Dipisalome, re tlilo go bala Pisalome 48 mo teng re tseya verse 4 le verse 15. Pisalome 48 re tlilo go tseya verse 4 le verse 15. Re bale le buka ya Diane chapter 15 yona re tseya verse 3 fela. Proverbs chapter 15 yona re tlilo go tseya verse 3 fela. Motho wa Modimo ha o bone lekwalo la buka ya Dipisalome 48 verse 4 e balega ka mokgwa. Modimo o ikitsisitse mo matlhong a ona a borena, fa ele ona tshireletso. Ke a e bueletsa, fa ele ona tshireletso. Modimo ke Modimo wa rona, ka hale le ka bosa khutlingi o tla re goga go ya lesongwe. Lentswe la rona, lentswe la bobedi, Diane chapter 15 yona ga re bone verse 3 e balega ka mokgwa. Matho a morena a mo mafelong otlhe a hlola ba ba bosula le ba ba molemo, leo ke lentswe la Modimo. E ka Modimo a ka hlogonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la Modimo a le dirisa. E tlo nna le wena re rapele re lebogele palo ya mantswe a rona. Papa ya matla otlhe, Modimo wa rona, Modimo wa batsadi ba rona, o itshupile gantsi Modimo, o le thuso mo ditlalelong. Lentswe la hao le badilwe Modimo ya matla otlhe. Re mema moya o galalelang montswalle, ebe ona o banang le rona ka hare go tshebeletso e. Momamedi ya mong le ya mong ya utlweletseng lentswe le, a mantswe ana a age ka hare ho pelo ya gage, a mantswe ana a mo phidise. Modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu, ke bua bophelo over tlhogo e nngwe le nngwe e boifang lebitso la morena wa rona Jesu Kriste, ba mmoifa ba sa tshabe sepe. Morena le Modimo wa rona e ka eba lefu, e ka eba eng, bona banna ba go boifa ba sa tshabe sepe. Papa ya matla otlhe, re kopa tsena tsotlhe Modimo ya matla otlhe, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Amen. Bana betso, moso wa letsatsi la kasheno, mantswe mo nna le wena re badileng teng, gomme le bontate ba yena le dikgaitsadi, re kopana le dithuto go tswa bukeng ya rona e halalelang, dithuto go tswa bukeng ya difela tsa ga Dafita, le mantswe a kgosi ya rona, kgosi e botlhale e leng kgosi Salomone, mo a ileng a kapa Diane a dikapela ba neng a ba ruta. Na le wena kasheno re kopana le mantswe re le ka hare go toba ya bothata ba bolwetse ba COVID-19. Tumelle ke re nna le wena ha re tla re kopana re tlo theola mantswe a
ke batla hore a nna le wena maemo a naga ya rona le ha e kae ba mabe jwang kapa jwang nna le wena re bue re modimo re a go tshepa modimo ga re na go latla tumelle ke re nna le wena ha re tla re tlilo go theola ditaba tsa le godimo ke batla nna le wena re bane le tshepo mo lentsweng la modimo re seke ra loser hope re seke ra loser le tsotsotlhe tse e leng gore re ne re di beile mo modimong wa rona lentswe la ha Dafita la buka ya dipisalome monna le wena re badileng re tsere di verse di le tse pedi empa mantswe a maholo a ke batlang gore ke a theose ke gore nna le wena modimo o re buang ka yena lentswe mo bukeng ya dipisalome tsa Dafita le re boholo ba hage buile ba tumiswa mo lefatsheng bohole ba hage merafe le ditšhaba tsotlhe tsa Iseraele di ne di itse matla le boholo ba modimo diverse tse ding nka itumela motho wa modimo ha wena o le hae o ka dibala empa hona le mantswe a reng morena o mogolo mme ena ka boyena tlotlo le thata mo motseng ine ya bonahala ele modimo ya tshepagalang modimo ya ineng ere Israele ha e lebella dithaba ha e lebella thaba ya Sione ya bana thuso mo modimong wa rona Dafita ha akwala hore mabopo ohle ha o lebeletse naga ya Israele ya khale ane a itse gore modimo wa moshe ke modimo o e leng gore o na le matla go fetisisa hona le wena re badileng teng re kopana le mantswe a reng modimo o ikitsisitse mo matlhong a borena ba gage modimo ka sebele sa gage rona batho re ne re sa matle lentswe la modimo le re ga se rona re matlileng ke yena a batlileng rona lentswe mo re badileng le re mo verse 4 re modimo o ikitsisitse mo matlhong a ona a re bontsha ha ena e le morena lentswe le re fa ile ona tshireletso ya rona ha Iseraele yona ine e bona go le normale mo matlhong a bona go etsetsa Faro lentswe ke le re modimo ka bo yena a batla go lopolla motho modimo ka bo yena a batla go sireletsa motho modimo ka bo yena a seke a khathega ke pogiso e Farao aneng a pogisa morafe wa hae ka wena lentswe la re modimo a iponahatsa mo bathong ba ona a batla go ba lopolla a batla go ba tlisa mo go yena a re lentswe la modimo le re mo nna le wena re badileng le re ena a iponahatsa a ikitsisi ha ena e le morena ka lebaka la gore o re sireleditse ke pisalome ya ga Dafita o re batlile rona re sa matle mo go le thata teng mo batho ba ne ba bona dilo di le normale modimo ena a bona di se normale gore ka mo morafe wa me o phelang ka teng o tlhoka go lopollwa a batla motho ya tla lopollang Israele ya khale a batla motho ya tla tlisang Israele mo go yena
lentswe ha re ya le theoha le lona le hlalosa hore mo verse 15 modimo ke ona modimo wa rona ka hale le ka bosa khutlinye o tla re goga go ya lesongwe ntumelle ke re ke batla o etsa mothedithero go tswa mo temaneng eo a nna le wena re dumelane ka mantswe a re re modimo o ke modimo wa rona modimo o ke modimo wa rona ha rona re le setšhaba re sa matle modimo ena o nna ntsa re batla ke ka moo lentswe la hae le reng ke eme mo mojakong wa pelo ya gago ke ya kokota ha o mpata o tla mpulela ka tena ka dula le wena re hloka modimo o ke modimo wa rona a nna le wena re reya modimo modimo re ya go hloka o itshupile hantsi o le modimo wa rona mo rona re neng re sa go batle wena o ile wa re batla lentswe le hlalosa le ho rekota le re le bo Dafita ha bane ba etsa tsempi modimo o ile a romela ba profeti bo mo profeti Nathane ba ile ba ya ba isetsa Dafita ditaba ba ba bolella ka sebe sa bona lentswe le hlalosa le re Israele le yona ha ile ofa modimo o ile a bua le bona ka ba profeta bo mo profeta Hosea ba ile ba isetsa Israele mafoko le bona gore modimo ga a khatlhege ha morafe wa bona o sena kitso o rata ha morafe o ka ba le kitso gore ba se ke ba shwa ba sena kitso modimo ka melomo ya ba profeta o ile a romela le Ezekiele gore botsa Israele ya khale gore ga ke khatle ka ha motho a shwa a sena modimo ke rata ha motho a shwa a be a amohetse modimo wa gage ga ke rate mewa e tsamayang e solla fela modimo a re batla rona re sa matle ke ka mo ba re o iponahaditse ka borena ba gage ile ena tshireletso ya maphelo a rona dumelle motho wa modimo Israele le yona ha ikhetetse bobale e rapela medimo e seng yona lentswe le re modimo a etsa metlholo gore batho ba gotlhele go go yena ba re o ile a etsa dipetso tse ngata empa ka morago ga mogo a nna ntse a na le tshwarelo mo morafeng wa gage modimo a nna le pelo ya go etella setšhaba sa gae pele Israele tsamaya ntse moleo fela modimo ena a phagamisa letsogo la gage a etella Israele pele mo ba neng ba hloka metsi teng metsi a halaka ha botlhoko modimo ga ka ba furalla a re le morafe o le tsamaya le itaola le morafe o le tsamaya le etsa bobe lentswe la modimo le rekota hore go bana modimo o iponahaditse le morena mo re tsamaile re mo etsetsa diphoso ena a nna ntsana le pelo for rona a nna ntse a re sireleditse ba re o ile a phunyetsa Israele metsi o ile a fa metsi a neng a halaka a etsa metsi a monate ha Israele ba ne ba ngona ba re kwa re tswang teng re ne re bolaya ke tlala banna ba hoela Mose banna ba omanya bo Arone ke be le re tlogetse ra shwa le batsadi ba rona mabika a batsadi ba rona a ko Farao o le fatshe la ga peta go re tswang teng ke be ntse le re tlogetse ra shwela kogo motho le ga o le ka ro wa molopola o bo fa freedom ya gage motho o ganella mo sebeng se motho o batla go itaola ba seke ba bona mohau o modimo a ba etsetsang ona banna ba tlisa di complain
empa modimo yena ka lebaka la hore ke modimo wa rona ke ka mo ke reng re etse mothodithere o modimo o ke yena modimo wa rona modimo o wa itshupa gape ena modimo o ileng wa ba lopolla la ba monyafola ba mmitsa modimo wa hao go dithabeng ba re wena Mose modimo wa hao modimo yena a nnantsa ba utlwela botlhoko ba re le ga ba sena dijo modimo a ba fambana ba ja ga monate ba re ha mmana o ba lapisitse ba ja maiba modimo a ba fa nama ba ja mampurwane a modimo a ba etseditseng ona modimo wa iponahatsa ntse e re tshireletso mo maphelong a rona go gana kae nna le wena re ka re modimo o ke modimo wa rona corona o ka tswa o le teng re sa itse go tswang teng wena sera corona modimo o e tla nna ntse le modimo wa rona ha ile hore ke ka matla a Satane ha re no go tshitsinyega re tla nna ntse re bina le ha re lahlehelwa re tla nna ntse re modimo o ke modimo wa rona le ha re bona lefu le tabola masika a rona botlhoko re tla nna ntse re o bile teng modimo o ke modimo wa rona le ha maemo a ka eba mabe ho fitisisa dikereke di a tswala empa ha re ka didimala majwe a ka bua modimo o e tla nna ntse le modimo wa rona le ha batho ba katla ka di-science tsa bona ba re tlela ka mehlolo e mengata re swa ntse re hoa thuso re re modimo o ke modimo wa rona maemo a le mabe jwang re iphitlhela re kula botlhe ka hare ho mahaya a rona lefu la corona le tseya mme le ntate le tseya le bana ba rona le re pallisa ho ya mesebetsing le re tsela mesebetsi ya matsoho fela ha re no khutha re tla nna ntse re re modimo o ke modimo wa rona re a theoha re ntse re bua re re o itshupile ena ile ena ya re batlang ka lebaka la hore modimo o na le purpose ka maphelo a rona mo bantu yo motle mo o phelang teng o phela ka letshogo o phela o sena tshepo o batla go latha le modimo wa hao empa ke batla o tlisa mantswe a tshepo mo ho wena hore modimo o ke modimo wa rona o itshupile hantsi ile modimo wa rona a nna le wena re tshabele mo ho yena a nna le wena re rapedise ba lelapa la rona maemo a ka ba mabe jwang re ka tswa re kula ka hare ho mahaya a rona re ka tswa re le ka hare ho dipetlele maemo a le mabe jwang modimo o ke modimo wa rona nama e ka fokola nama e ka utlwisiwa botlhoko ya pallwa ke ho etsa tse ngata empa re se ke ra suta bophelong gonne re boloka ke Jesu Jobe le yena tsotlhe tsa gagwe di ile di a tsewa a iphitlhela a sena sepe empa le ba tsalle ba gagwe le molekane he ba re roga modimo o shwe Jobe ena a hana ka yena a re molopolli wane o a tshela a re ke tlilo ho mmona ke se monameng e fokolang ke ho mmona ke setse ke tswile mo kobong ya nama gobane moya ke yona o botlhokwa a moya wa rona
ro fepe re le monameng le ha ho le bohloko haholo nama tsa rona di safara haholo mantswe a tshepo ke a arenye modimo o ke ona modimo wa rona o re bontshitse matla a hahe ka Israele ya khale moileng a ba bulela a re itlong le bone bonatla ba me lona le malang fela ke nna ke tla le lwaelang le ka sheno nna le wena maimeng a COVID-19 a re rapele modimo wa rona re khone go fumana dikarabo tse di reng lona di malang fela ke nna ke tla le lwelang gobane modimo o batlile morafe wa hage ebile o itshupile e le thuso mo ditlalelong a nna le wena re seke ra mohloboga a nna le wena e nne ntse le tshireletso mo maphelong a rona modimo wa rona ena modimo o ke ena modimo wa rona le nna ka sheno ke le mmoledi wa lentswe la hago ke a bona ka mo setšhaba se felang ka teng ke a bona ka mo infection rate e namelang ka teng empa mantswe a maholo ke a wena o modimo wa rona re le mo botlhokong ba COVID re le mo mafung a COVID re ka tswa re le mo ditlhakatlhakanong tsa lefatshe ka mefutafuta modimo o e tla nna ntse e le modimo mo morago ha dintho tsotlhe Israele setse lopolotse Israele ya ikhetela marata helele ya ikhetela ho ya ko e ratang modimo ka lebaka la hore a rata motho wa hage a romela morena Jesu hore a tlo phumula dibe tsa rona a romela morena Jesu hore a tle a tlo hore lopolla ke ka mo a ileng a shwa mokoteng a shwela dibe tsa ka le wena lentswe le tlhalosa le re ga gona ya tatlang ko modimo janong ha ise ka Kriste Jesu yanong re a tshwanela re re ena Jesu o e santse e le modimo wa rona ke ka yena re phelang ke ka yena re shwang modimo o ke modimo wa rona e ka modimo o a ka re tutubolla mo moriting wa tebalo mo re dulang re tletse letshogo mo re palwang ke ho yetsa le go mororisa re fumane matla a matjha modimo ka mo hawa hahe ebe yena ya re lopollang ebe yena ya re fa matla gonne Sathane o berekisa letshogo modimo yena o batla re bana le tumelo ke mana tsa buka ya dipisalome ke rata mantswe a re isa mo goreng ona a verse 15 phrase ya bofelo a re o tla re goga gore re fitlhe ko lesong o tla re goga re tsene mo lebitleng go wena gore o ya ko go ya lebitleng o na le modimo kgotsa o nyaka go latlha modimo ha o ya lebitleng ebe modimo a le kgakala le wena empa lentswe ke le reng ena ha re na le yena o ilo re tsamaisa o fitlhella re robala boroko bo boholo mo go wena o santse go phela gore o nyaka go tsamaisa ke modimo a go tsaisa dikhato go ya bokutlong ebe o tle o fitlhe le ko lesong la gago nna le wena nka itumela gore le ga maemo a le mabitjwang re sena mesebetsi re ipona re sena mangwe modimo yena re nne re re o modimo wa rona le ha metswalle e ka re fetohela batsadi ba rona ba re ngalela modimo yena re re o modimo wa rona modimo re nne ile tshepo ya rona re mmitse ka gare go magae a rona mo malapa a tekatekang teng re re modimo tla ya o age
ha Sathananya ka hore qalantsha wena tla ya o age gobane o santse o le modimo wa rona re re modimo re ya go tshepa re re modimo re ga gona motho ya re ka tshabela mmogo yena ha ise ka wena gobane lefatshe le legodimo di okame ke wena o modimo ya modimo o morena wa barena o khosi ya dikhosi ke ka mo re reng o santse o le modimo wa rona mobantu ya motle go gana kae le ha re iphitlhela re tshogile haholo re a hlokega mo maphelong a rona gore modimo ha re robala re nne le tshepo ya hore o tla re tsosa le ha re kula re nne le tshepo ya hore o tla re fodisa le ha re tshwere ke tlala re itse gore o tla re etsetsa tsela ya gore a re fe bogobe ba rona bo re lekaneng le ha re bona ba bantsi ba re tsogela maatla re re o tla re phemela ka diphuka tsa gage gobane ke modimo wa rona ke yena yo re mo tshepang ka lebaka la bolwetse bo ba COVID-19 di story ke tsena tse re di utlwang go ya ka mafatshe ka go farologana gona tse re di utlwang le ka ba re eteletseng pele ha e le gore ho ke ditiro tsa batho modimo ke yena a itseng nna le wena ha re itse empa a re re mo modimo wa rona e tla nna wena yo re lwelang gonne rona ha re robetse ba ba re batlang difatlago tsa rona re sa ba bone wena modimo o tla o tlolla letsogo la gago wa sireletsa setšhaba sa gago jwale ka ha o kile wa sireletsa Israele re beye tshepo mo modimong wa rona gore ha ile re ke dintho tsa lefifi tseo di etsang mokreste o molo o mongwe ha a rapela re lwantshe mebuso e ha ile gore ke yone e tla tlanyefetsa setšhaba sa rona re reye mebuso e ya lefifi re ha ona tokelo over maphelo a bana ba modimo re tsene waye re latlhele dithoteng tse tšheleng re ntse re bitsa lebitso la morena wa rona Jesu gonne le lentswe le ya re kaela gore ka Jesu ya re fa matla re tla tlhola ke ka mo ke reng modimo o e santse e le modimo wa rona lentswe la rona la bobedi bukeng ya Solomone re kopana le mantswe a e le gore Khosi Solomone khosi e ileng ya kopa botlhale ya bua mantswe a reng tshimologo ya botlhale ke go boifa modimo Solomone mo bukeng ya gage e nna le wena re badileng re kopana le mantswe a reng matho a morena a mo mafelong otlhe a hlola ba ba busula le ba ba molemo mo re tshelang teng re na le batho ba ba tsamayang ba etsa tse di busula ba bang ba bona tse di busula tse ba di etsang ke go bolaya setšhaba sa modimo ke go bolaya bana ba bona ke go bolaya balekane ba bona ba bang ba ba bolaya ditse ba phela gobane re iphitlhela re le mo di abusing tse ngata re iphitlhela e le gore batho ba bang mewa ya bona e shwele ntse ba tsamaya lentswe le re ba bang ba batho ba etsa dintho tse di busula ba katohile modimo ba kgakala le modimo empa Solomone khosi e bohlale e re matlo a modimo a lebelletse kae le kae ha ile gore batho ba re tsohela matla ile ka lebaka la gore ba batla ditlhogo tsa rona ile ka lebaka la gore ba batla maphelo a rona ile ka lebaka la gore ba infecta ka COVID-19 nna le wena ha rena matla gore re ka ba lwantsha empa lentswe la modimo le re matlo a modimo a mo mafelong a gohle a hlola ba ya etsang tse di molemo
le tse di bosula. Ke botsa wena mobantu ka sheno, ana o nyaka go wela mo dinthong tse di bosula kgotsa ana o nyaka go wela mo tse di molemo? Tse di molemo ke tse di gogang batho, di ba tlisa mo modimong, di ba naya dire. Modimo o e santse e le modimo wa rona. Ba ba yetsang tse di molemo ke ba ba reng Jesu ke morena, Jesu wa pholosa, ka yena re na le bophelo. Ba ba yetsang tse di molemo ke ba ba rapellang malapa a bona, ke ba ba rapellang bana ba bona, ke ba ba batlang kagiso le batho ba ba phelang le bona, ke batho ba ba godisang lebitso la modimo, ke ba ba yetsang tse di molemo. Empa lentswe ke le reng matlho a morena a mo mafelong a bohle a hlola ba ba yetsang tse di molemo le tse di bosula. Moroki difeleng tsa Sione ba re a batla batho ba sa matleng. Jesu o lereko, Jesu o lerato, a nna le wena ha matlho a gage a ntse a batla re batla sefatlhego sa gage, re bitse Jesu, ebe yena ya tla re lwelang, ebe yena ya tla re lopolang, ebe yena ya tla re fang bophelo. Nna le wena re iphitlhela e le hore ga re sa itse gore re ya ko pele kgotsa re gutlela morago, gobane dintho ke tse ngata tse di tsamayang di re fifatsa matlho, dintho ke tse ngata tse di tsamayang di re timetsa. Ga re sa itse gore re rapele mang, gobane re timeditse ke gore lefatshe le tlhakatlhakane. Ba bang ba yetsa tse di bosula, ba bang ba yetsa tse di molemo, empa mantswe a theogang ka sheno modimo wa rona e santse e le modimo. O itshupile yena e le modimo, ga a hloke motho gore a mo thuse. Lentswe la hae le ikemetse go ikarabela lona, lentswe la hae le a kgona gore le itwele ka bolona. A nna le wena le ba magae a rona, re ntse re le ka mo magaeng a rona, re iphitlhela re kwaletse, a re bitse modimo re batle molemo wa gage, a re bitse modimo re batle sefatlhego sa gage. Empa Solomone ena o re matlho a modimo a re bona ntse re le mo bohlokong, ntse re le mo monateng. Matlho a morena a mo mafelong a botlhe a hlokometse rona, go mo go nna le wena gore na re ya motlhomoga, gobane lentswe le a re kaela matlho a gage a re lebeletse. Ipolelle o khubane ka gare go ntlo ya gago. Lentswe la modimo ga le re modimo wa rona re ke moaki. Ga o khubame o le mongwe ka mo ntlong ya gago, lentswe ke le le reng matlho a gage a go lebeletse. Etsa tse molemo, modimo wa go bona. Etsa tse lokileng, modimo wa go bona. Nna le wena ko ka tswang le teng re theola mantswe a le godimo, e tla nna le wena ga re rapela, re tlhomoge pelo, re se ke ra etsa ka tlwaelo, re itse gore matlho a modimo a re lebeletse. Ha re tlabe re rapella setšhaba sa gage, ha re tlabe re kopela setšhaba sa gage gore modimo wa khotso a re bolokele bona. Hananong e ka modimo a ka tukisa motho yo kwa teng ya shweleng, a se tlhelana le taba le modimo, a se tlhelana le taba le go galaletsa modimo. Mobantu yo motle ke a go gwetlha, mobantu yo motle ke a go gwetlha. Modimo wa khotso a mpolokele wena, a go yetse topollo e phelang ya kereke. Ha e le gore o ne o nyema moko, o ne o se tlhele o na le tshepo, modimo o ke modimo wa rona, modimo o wa tshepagala. A re mo tshepeng ka dinako tsotlhe, ena o tla re phetela ka mo nna le wena re mo tshepang. Ke ka mo ke ratang go bua mantswe a o mogolo ka ditiro mo go bothe ba ba dumelang. Ha re ka dumela lentswe la gage, ra tshepa gore modimo wa rona o a re etsetsa ha re mokopa,
ba ba kulang ba tla fola, ba ba batlang mesebetsi ba tla ifumana, ba ba hlokang dijo tla etsa tsela ya gore ba fumane senkgo sa bona. E ka Modimo wa khotso a ka hlokonolofatsa mantswe a boletseng ka bonyane le bofokodi, o a kwale mo dipelong tsa rona ka enke ya lerato. Amen. Etlo nna le wena re lebohele mantswe a Modimo ka thapelo le go rapella bakudi ba rona ba leng ka gare go bothata ba COVID-19. Tlo re lebogele lentswe. Modimo ntate, Modimo morwa, Modimo moya o matla ohle, Modimo ya ileng a butsweletsa moya wa bophelo ka gare go sephedi se seng le se seng. Modimo motsotso wa hananong ke bitsa wena, ke llela mo go wena gobane ba bangata ba iketseditse medimo ya bona, empa nna ke bitsa wena ya fanang ka bophelo, Papa ya matla otlhe, gobane moya wa bophelo o tswa o lokwa go wena. Ke a rapela ke re Modimo ya matla otlhe, lentswe la hao le ile la hlalosa, re etse ka mogau o re tsosolose mo re neng re hloka tshepo mo teng, o re tsosolose mo re neng re se hlole re go itse o le Modimo. Moya o re fileng ona a o tuke bosha, a o folohele mo dipelong tsa batho ba gago, mo go bobotlhe ba ba amogelang lentswe le, ba ba re Modimo o e santse e le Modimo wa rona. Papa ya matla otlhe, lentswe la gago le re o itshupile, ga se ka rona, ke ka bo wena o re bontshitseng gore wa re rata, le ka seno re bontshe a re seke ra swabisa ke wena, re bontshe gore o santse o le Modimo wa rona. Re a go hloka Modimo, lefatshe la hao le a shwa Modimo, le boya ke corona Modimo, bana ba hao ba ka hare ho dipetlele Modimo, ba hatelletse haholo, ba hatella ke bolwetse ba COVID-19 Modimo. Papa ya matla otlhe, jwale ka moledi wa lentswe la gago, ke ema kgatlhanong le bolwetse bona Modimo. Ke re Papa ya matla otlhe, matla a Modimo o phelang a ileng a bulela Israele, a ileng a ntsha Shadraka, Meshaka le Abednego ka gare ho mollo, a ileng a thusa Daniele ka gare ho ditau. Matla ago re a hloka motsotsong wa hananong, matla ago fologe Modimo ya matla otlhe ka gare ho lefatshe la rona, gobane lefatshe le a kula, baagisane ba rona ba kula, metswalle ya rona ya kula, bana ba rona ba kula, bonkgono ba rona ba kula. Modimo re hloka matla a gago, Modimo iponagatse mo go rona, mo rona re go sitetseng Modimo, re a inyatsa rona ba leufi, mo re tsamang re go etsetsa diphoso. Modimo a bogale ba gago bo seke ba re wela ba fetsa setšhaba sa gago, a o buse seatla sa gago mo direng tsa rona ga di re tsogela matla. Modimo ya matla otlhe, ke a rapela, ke rapella le dikereke Modimo ya matla otlhe, ke rapella baruti ba lentswe Modimo ya matla otlhe, mo re sitwang ke go etsa mosebetsi ka tsela e tshwanelegileng. Modimo iponagatse Sathana na tokelo over maphelo a rona, le ha re ka kwalla ka gare go matlo a rona. Modimo ya matla otlhe iponagatse mo go rona le ba masika a rona. Papa ya matla otlhe, ke rapella le kereke ya Banturufomo Modimo, kereke ya gago ye fokola Modimo, ke tlisa sello mo pele ga gago Modimo, a re thuse ke wena re a nyelela Modimo. Jwale ka ga o re Jesu ke hlogo ya kereke, iponagatse mo go rona,
re le baboledi ba lentswe, re le bagogi ba kereke, re le baeteledipele go mekgatlhong. Modimo iponagatse mo go rona, re tle re be dibopiwa tse dišwa, re gotlhele mo go wena mo re go sitetseng teng. Modimo re a inyatsa, re kopela tshwarelo ya dibe. Modimo ya lokileng ka lebaka la Morena Jesu, ke rapella le puso ya rona. Papa ya matla otlhe, ba fe botlhale ba go boloka mewa, ba fe botlhale ba go boloka setšhaba sa gago. Ke rapella baoki le di-doctor Modimo, ba botlhe Modimo ba sebetsang ka gare go dipetlele le ka gare go di-hospice, ba hlokometseng batho ba kulang malwetse le mahloko ka go farologana. Modimo a re lwele ke wena, a re thuse ke wena. O itshupile Modimo gore ga Israele e ne e ka lebella sefatlhego sa gago, ba ikokobetsa, wena o ka ba fodisa. Le kasheno re lebella sefatlhego sa gago, re lebella thuso mo go wena, a re lwele ke wena Modimo ya matla otlhe. Papa ka lebitso le le matla la Mmoloki Jesu, ke a rapela Modimo ya matla otlhe, ke rapella le masea, batho ba sitang ke go itwanela mo mebusong ya lefifi, mo mebusong e mebe. Ke re Modimo iponagatse mo go bona, ba sireletse matla a Lucifer a fallang a solla ka gare go naga tsa rona. Modimo re thuse, a re lwele ke wena. Modimo ya lokileng, ga se ka botelle ba thapelo bo ka nkutlwa, empa se ke se kopang thata ke re rokeletse tumelo, o re sireletse rona le ba malapa a rona. Papa ya matla otlhe, re kopa tsena tsotlhe Modimo, re tshepa lebitso le le matla la Mmoloki le Mopholosi e le Jesu Kriste. Mohau wa Morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo Ntate le kopano ya matshediso a moya o galalelang di bane le mang le mang go fitlhella Morena Jesu a tla. Amen.